ya kibri, ya madharau, na udjewiri, na udharau wandru. Na mnambie kakula una. Yafanye ada, yafanya mashuhuli, ngudharau yatsufanya mashuhuli. Eba niyo ngodjo kado uziswa ntsu ya kiyama uka hufanya mashuhuli. Ihunda huna dawo. Eba ni ngodjo ka uziswa ho kaburini. Man rabbuka, eya humba ndopvi. Ngodjo kado uzisiwa. Wa hal fa'alta al-mashhuli al-ada. Eba ni hufanya mashuhuli ya ada. Ngodjo ka uziswa ho kaburini. Eba ngoni kiyama ngodjo ka uzisiwa. Wa hal ma amalta al-majlisi wal ukumbi. Eba no kaburini ngodjo ka uziswa ka hufanya ukumbi na majlisi. Eba ngoni kiyama ngodjo ka uziswa. Asha. Yo ndrongo wafanya za duniani zipviriya. Sha ngodjo ona mndru ngena kibri. Ba hafanya mashuhuli. Katsuona mndru ho mdjini hula ya mandayi. Ewa, yapvo yatsufanya mashuhuli pvala ngumona mashila tsi hindru hunu duniani. Hayo. Ipvanu Mwenyezi Mungu hamba, "Inna akramakum inda Allahi atqakum." Ye mtukufu harimwa nyi nde uro Mungu. Sha Wakomori rihantsi ukana kibri. Udjewiri. Uyafanya mashuhuli, uyi kadjafanya. Apvo uyi. Kibri. Kibri. Uyafanya mashuhuli, uyi kadjafanya. Kibri. Wallahi, kibri. Udjewiri na kibri na udjiwona. Ba! Iyo nde yangamiza shetwani. Shetwani hamba kadjaredjei dingoni. Nge prêt yandje mroni. Ewa. Na iyo ngapvo Wakomori pvoko hamba. Nge prêt yandje mroni no kana urantsi kibri. Ewa, oui. Ye kibri yo irangamiza mnuziso. Namnambie, c'est vrai ou c'est pas vrai? Ye kiburi yo, no udjewiri, wangamiza shetwani. Urangamiza au kaudjarangamiza? Namnambie ze kweli. Namnidjibu. Mnitiniye pourcentage. E kibri na udjewiri, na udjiwona. Yangamiza Wakomori pourcentage nga. Wandru wangamia ha udjewiri. Haya, tsi mashuhuli basi. Ne zadunga pvo pia. Udjewiri. Pia, ne zinu ngo zadungo malahoni no mondzia pia. Udjewiri na kibri. Mndru hadja ngwandzo alolo dahoni, udjewiri na kibri. Kapvatsi uzisa ka Uislamu wa uswali. No! Iwe ndo, iwe ndo pviwo, iwe mwana wa ndo, iwe mbaba he ndo, iwe mdzadze he ndo. Oh, iwe ufanya hazi ndi, iwe ndi. No, mweneha. Ni ndo pvia djo ndo djelole mwana hatru, pvanu iwe ndo. Wo mdzadze he ndo pvi, ndo la nguzo le ndini ushindoni. Ngapvo, ndo la nguzo ndini ushindoni, udjewiri na madhara. Ngapvo ka hata wotsopara mndru, yembe mndru, ngapvo mndru kawo, besho bala mbe mndru ngo huzo, wotso hudharau, wo huwa ntsina hata wotso hupara, bo guruwe, guruweti. Nguparo mwanadamu guruweti, bo guruwe, bala ubale mba guruweti yaho, ngo huzo mbeza tomati, mndru tso ngapvo mndru pvoko madhara wata utsamba, bo guruwe, guruweti, ndzo bo guruweti. Ne pvala mndru abala silipo nguhuzo, wotsopara mndru. Bo sili, silipo. Bo sili, silipo. N'importe quoi. Quel udjewiri. Quel kibri. Mndru ngodo atapara mwanadamu silipo. Bari pvala nguhuzo silipo. Mndru ngodo atapara mwanadamu zitungu. Baha pvala bala zitungu. Bo zitungu, zitungu, bo zitungu. Quel kibri. Quel kibri, quel udjewiri. Mndru yadjiwona wakati apare mwananya zitungu. Hata mndru apare mwananya ni, no. Udjewiri wa kibri. Wangamiza. Zinu zangamiza shetwani, zinu nde zarangamiza. Fundi, ndzo harimwa numéro 2, yangamiza shetwani, yarangamiza. Tsami ngamdjo. Ndrongo 10 nde zangamiza mna harimwa shetwani, nizo nde zarangamiza. Yapvo ngasi harimwa danger, yeka zangamiza shetwani, ziri nde zirangamiza pvatsu, ilo kafa. Fundi, ndzo numéro 2, raha ndjadja numéro 2, yani muziso, c'est vrai, c'est pas vrai. Besho utsandza ulole, mndru tso dharau. Mdjomba wahe, au mbaba wahe wa dharau. Ewo ndopvi mwana wa ndopvi, ngutso dharau. Uka kutsi bani hao, kutsi sawa nao, kwatsutsaha uka pvanu wa Islamu, haamini Mungu. No, no. Yani, udjewiri wa duniani. Ye kibri ya duniani. Na pvo iyo itsongeza. Ngapvo famiya kamili yatrilwa mroni ha udjewiri. Fundi pveza wende numéro 2 tsama mdjo. Wadja mndru, oha Mtrume Musa, habali udjewiri wo. Mndru adja mbele ya Mtrume Musa. Habali udjewiri na madharau na udjiwona tu. Hadja ngutolo Mtrume Musa zibwi, ngudo mwambia. Basi ngundjo mi ndopvi. Mtrume Musa hamba, edjo ka wendo. Wola hamba, mi fulani. Mbaba yangu fulani, wo nde notable wa akabana. Mba yangu wo nde yatsenga wo mdji unu. Mbaye wa mba yangu wo djau, le derrière le djau, handiso swifu wo wabaye. Mbaye wahe, sijui nini, derrière, mbaye na mbaye, ngutso swifu wabaye, ahe mba yangu wo djau, na mba yangu djau. Mnyezi Mungu direct hapvuwa daika Djibril, hadjubu. Hambiya Mtrume Musa uka, ya Musa, tsirumwa ni Mnyezi Mungu bo Mtrume Musa, hari wambiye mndru wo yahima pvo atsi ngodjiswifu na utowa udjewiri na madharau ri mba yahe fulani, yaza mba yahe fulani na djau. Enda mwambiye uka haswifu wabaye shenda, ngutsovumbwa wabaye wahahe shenda, nwefu, basi wo nwefu ngwadjo undja mndroni, yeye ngudjo tsanganyiha na uwake dix wandje mndroni. Mnyezi Mungu atso hausi u direct. Hamba ro wabaye shenda yatsungo wavumwa mba yaha kadjau, ewiza barika kadjau. Esi hindri zinaye. Mba yahe djau, mba yahe djau, yaza mba yahe wodja. Esi hindri. Woko si ngaridjiswifu ha ndjema. Muislamu udjiswifu ha ndjema. Ye udjiswifu ha ura Mungu. Sha udama mba yaho wonde yatsengo mdji, mba yaho wonde notable, mba yahe na djau, mba yahe wodja. Halafu ngo uripvo kuibari mba yaho ena, esi hindri. Sina mba yaho. Udja uduri udjusiza mbuwe na maindi, udjo udjiri baziza. Uka mba yaho yedjau, esi hindri sina mba yaho. Kurambiya ka wenga wedjau, warambiya izo ufanyao, wambiya ka wo uswali wo ufunga, waritantsi zina koza mba yaho na mba yaho, esi hindri sina mba yaho. Haizo, basi Mtrume Musa, hambilwa yambiye mndru ola uka, ro wabaye hahe, ngwatsungo enda mndroni. Na pvo izo ndeze, ndo udjewiri wahatru si Wakomori rikona. Haina mndru ngutsodjiswifu no wabaye. Haina mndru ngutsokantsa swifu mba yahe yedjau, mkoko wahe yedjau. Esi hindri sina koko waho. Mndru ngudjo haudharau, bahari mba yahe yedjau. Quel Islam la. Mndru nguhudharau, bahari koko wahe yedjau, hakadja uho mdjini. Emi hindri ka koko waho haka shefu mdjini. Mi hindri mi naye. Emana undharau waza barindi. Au ka mba yangu wodjau. Emi hindri mi na mba yaho. Hata undharau wa sababu mba yaho. Emi hindri mi na koko waho. Hata undharau wa sababu koko waho. Au ka koko wangu wonde yakadjau. Alors, weza hezende, zingarivumbwe ziliyo. Mnyezi Mungu hamba harimwa Qur'an, ولكم ما كسبتم. Nyi nganyi ne zahanyu, ngwawo ne zahawo, haina mndru ne zahahe. Haizo, narendze hatru. Watukufu, ili nidjo harimwa ye ndrongo ya pvili yangamiza shetwani, Ibilisa, ili nende haraka. Mnyezi Mungu nariauni, haukana kibri na udjewiri, izo nde ziliyo, hata ho marengweni, udjewiri nguwo, hata ho misirini hula riswaliyo, udjewiri nguwo, harimwa ze sali, udjewiri, ho misirini, udjewiri, ho malahoni, udjewiri. Yaani, wo ndo wangamiza si Wakomori, na yo nde yangamiza shetwani, yambaliwa, yadjoka ndo harimwa jahannama, subhanallah alazim. Hata ho msirini, mndru nguhimo nguswali. Basi nguwono mndru fulani nge à côté, mndru katswandza akentsi ye naye. Yewa, ngudjiwono kaye nge supérieur. Hata harimwa mswala riswaliyo riabude Mungu. Mtrume yadoka ntsi yende mamasikini karibu. Yewa, Mnyezi Mungu hamba harimwa Qur'ani. Yewa, Mnyezi Mungu hamba harimwa Qur'ani. Haeleza. We, mtrume yatsidunge. الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي ولا تطرد. Mungu hamba utsidumbidze emamasikini mafukara, wapvayao ze nguo mbi izo za kimasikini, apva nguo ina uchafu, ula apva nguo ina mbuha. Mnyezi Mungu hamba, ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. Utsiwadumbidze wala mamasikini mafukara wadja wakantsi usoni ngwandzo wakentsi we na mtrume à côté. Utsimdunge baye masikini ndo watsengeleza. Basi, sisi Wakomori udjewiri wori urenge. Yewa, hata msirini ha Mungu, udjewiri. Bofu, mndru ngwandzo akentsi ho msirini ngodungwa. Sababu ndri, ewe ndo udjoka ukantsi umrondo wa usoni. Hata ho usoni mwa Mungu, وأن المساجد لله, emisihiri ya Mnyezi Mungu ngarumia udjewiri tsena. Ye place ila nde ya mbaba fulani. Ewo hindri ne nyumba ya Mnyezi Mungu. Uwo nde shefu wa mdji. Sha inu tsi nde nyumba, inde nyumba ya Mnyezi Mungu. No, sha ila nde place ya mbaba fulani. Ila yo kalikalantsiziwa. Halafu rishanje aya Mungu yamba, وأن المساجد لله. Ye misihiri inu ya Mnyezi Mungu. فلا تدعوا مع الله أحدا. Ritsitiye mba mndru itsoka uyo ntsi pvwadzima na Mungu. Iyo yahahe, pvwatsisubuti mndru hadjitiya harimwa ze ndrongoo za Mungu. Ritsisubuti rimba. Halafu ngamwandzo rudo hamba emisihiri inu yaho wababa. Emisihiri inu yaho wafanya mashuhuli. Emisihiri yaho itsi ya Mungu. Hani ritowo ka inu ya Mungu, apvaha rambe emisihiri mashuhuli. Emisihiri yahe yafanya mashuhuli. Emisihiri yahe manotable. Emisihiri ya, subhanallah, lazim. Quel kibr. Ribaliye udjewiri hata msihirini. Bofu, wo udjewiri. Ribaliye udjewiri na udjiwona na kibri hata msihirini. Enyumba ya Mungu. Iyo mndru kadoka na place ho msihirini. Hata mtrume waye, wo kadjaka na place yahe spécial msihirini mtrume. Hamba inu nde nyumba ya Mungu. Ngono mtrume hamba ikapvwadja swahaba mhuu. Mtrume kadja paramba na mtrume hamba na mtsengeledja mbuweze nafasi wananyani wakantsi. Ye Kurani yeleza, فافسحوا يفسح الله لكم. Na mdo radjisa mwebuwa, heni mrakentso pvahanu. Yewa! Hata mtrume haraza, Ho mndru udja yarware wandru yarware yapvire, yende usoni nde yapvire. Mtrume hamba mndru kadodja yarware mndru pvanu yapvira ya, basi subhanallah, ribalo udjeuri wo hata msihirini. Hayizo, udjeuri unu wa Komori ngasi nuwo urangamiza, na unu wangamiza shetwani. Rubala to msihirini, udjeuri hama ndo wo, ubidi uke ho bangweni, uke ho mashuhulini haho, sha tsi ndo msihirini ha Mnyezi Mungu, sha ngodjo ndo msihirini pvo tasinwe mveri, kuna udjo wende wakantsi ye linyi ya mwando, na pvo Mtrume swallallahu alayhi wasallam haeleza, ye mndru yakantsi ye linyi ya mwando, ye swafu ya mwando, nguhundro adjiri zindji, hata malaika wodo mwombela dua. Halafu ngamdjo msihirini nwe mveri za tasi, ili nikentsi ye linyi ya mwando, ye malaika wado nombela dua, tsina ubulwa nikentsi usoni. Sha ye mbaba, notable, yafanya mashuhuli, ne mbaba, yalisa wandru mhogo, na mayele na ntibe, ngudjo kaudja midi, yadja kentsi usoni. Ayi, quel udjeuri na kibri. No, quel udjeuri na kibri. Hatru harimwa nyumba Mnyezi Mungu. Mimi nadja nwe mveri, nidje nikentsi usoni nihundre ze baraka zahe malaika tsina udjwa nikentsi. Emana ndjafanya mashuhuli, emana mi tsi notable, emana mi tsi djau, emana mi tsi mdjomba fulani, mi tsi shefu, mi tsi djau, amdjo kantsi odingoni, ye place ila rihentsi vide, hata mpaka udje midi wewe na, ano, udjeuri. Hata harimwa nyumba Mnyezi Mungu, udjeuri. Hata harimwa nyumba Mungu, udjeuri. Fundi, ngamdjo unisamihi ba ngapvo wadjo hausiu. Ngapvo wadjo unerve, hawatsodjo djibiwa, tant pis pour le toi. Il y a des gens qui ne comprennent pas, tant pis pour le toi. Ye mashuhuli nake mbali, udjeuri uke mbali. Mndru yatsifanye mashuhuli, pvata mndru hata kabaro ha Mungu, mndru harumia udjeuri ba izo nde zangamiza shetwani Iblis. Fundi, narendza tsu djo harimwa epvo ya pvili sha tsikandza ne mwisono, izo ngizo hata msihirini. Ngodjo kanga wandru ko mndru nguswali. Besho nge akote mndru kandza yatushe mndru. Mndru ngumdharau. Umsihirini. Ngapvo wandru woko ye kandza le fuzi likome, ye udjifura djau. Pvala nguhudharau. Ngapvo wandru woko hata mndru, yeka umtushe, ye usevuro mndru djau. Hatsudjwa ndza ka uhe pvala uzingaro ke undwe udjudoni sasa udoni tushe. Oh, kibri, hata msihirini ngiyo kibri yo. Pvwa wandru memu hata muhime msiswali, katsaha umtushe, asihudharau. Katsuhuona hindru. Hata kutsu mtushe nguo djau, ye uona matsi djipvale ndrini. Nguhuono ka kutsi ndrini yahe. Nguhuono ma kutsi ndrini. Besho utsodja ukala ntsu, besho ndo mashuhulini. Pvala utsokantsi harimwa yera, basi kaka uhadja uhangalia ngo harimwa mrondo ya wakantsi, nguhudharau. Nende pvya djela ndo kantsi mrondo wa hatru. Ipvando, kutsi ndopvi, shankudi, wala nguhudharau. Ndopvi shankudi, zangu zipvale zila ngo za vera, dja pvado tsikentsi madasi, ndo kantsi hosona madasi. Pvala ukantsi pvala ngarimwa mba ukumbi la mashuhuli, mdzadze fulani hakantsi umro, pvala ngotsu mdharau, ngotsu mdharau, ula unu mdzadze ndopvi, badi nge mdjeuri, ana pvangu ndo kantsi usoni, badi nge mdjeuri. Ye mana wewe, udjo ukentsi usoni, ye yatsudjo kodwa za barindi. Wewe, huumbwa ha dhahabu. Wewe huumbwa ha fedha. Idjeke yeye haumbwa ha kafu. Subhanallah lazim. E namna waumbwa ha kafu, uumbwa ha udongo, uumbwa ha, nde namna yatsoumbwa ha kafu. E namna wazalwa ni mdzadze waho, yawona ikoza yanwe fumu, nde namna pvaha yatsozalwa ikoza yanwe fumu wa. Ye pvanu we huzalwa ha dhahabu na fedha. Hutsozalwa ha kafu, wazalwa ha kafu. Ye mana udharau mndru za barindi. Ye mana udjuwe na uza barindi udharau mndru. Fundi, ngamdjo harimwa epvo inu yahe kibri, uka inu hatwari yangamiza Wakomori wendji, na inu nde yangamiza shetwani ye kibri inu, Mnyezi Mungu narihifadhwi, inu yeneya hata ho malahoni, hata ho midjini, ngapvo midji, iko udharau midji. Bofu, na région ziko udharau région. Unu wade warirenga. Na hata isiwa shiko udharau isiwa. Bofu, na fami iko udharau fami. Bofu, unu wade mdziro wa shetwani Ibilisa. Unu utsorirenga piya wade unu, unu uta mndru mndruni. Ngodjo parisa Mngazidja ngudharau Mndzuwani. Uparisa Mndzuwani ngudharau Mmwali. Uparisa Maore ngudharau Mndzuwani. Uparisa Mndzuwani ngudharau Mmwali. Uparisa Mngazidja ngudharau Mndzuwani. Eza barindi udharau mndru. Ye pvanu wewe huumbwa ha kafu, woyi haumbwa ha dhahabu. Za bari udharau mndru. Ye ngumdharau za bari. Wallahi, ngudjo parisa Mngazidja ngudharau Mndzuwani. Ngodjo esha Mngazidja hambilwa uka hende halola Ndzuwani. Ngodjo esha ho mdjini hawo ne fami ngwamdeyao. Ye pvanu ulola ndahu Ndzuwani. Yeye. Ye ya hindri yani. Ye Mndzuwani arende. Mndzuwani arende. Umdharau wo, za bari udharau Mndzuwani. Ye Mndzuwani arende. Nambiye, ye mana udharau Mndzuwani za bari. Mngazidja huumbwa ha dhahabu. Mngazidja huumbwa ha fedha. Mngazidja huumbwa ha diama. Idjeke Mndzuwani haumbwa ha kafu. Kosontsi piya ritsoumbwa ha kafu. Rutsumbwa ha udongo, emana udharau Mndzuwani za barende. Ngodjo parisa pvahe Mndzuwani, ngudharau Mmwali. Namdo ndjibu, c'est vrai ou c'est pas vrai? Kweli au ndrabo? C'est vrai. Ngodjo parisa mwanamshe Mngazidja, halolwa ni Mndzuwani, wishiye Mngazidja ngumdera. Wala ngumdharau. Katsumwono kabala nge baniya. Katsumwono kabala nge daraja. Eza barende yatsu daraja. Awu halolwa ni Mndzuwani, na mi tsilolwa ni Mngazidja. Halafu yandzi hwandaho, uka we lolwa ni Mngazidja, apvo we supérieur. Halafu yalolwa ni Mndzuwani, apvo yetsi supérieur. Yandzi hwandaho. Quel orgueil, quel kibri. Epvanu kibri inu. Rirenge na ndo, na inu nde yangamiza shetwani. Iyo nde yangamiza shetwani. Pvala hwenda hweni ngwalinda uhata mpaka yalole Mngazidja. Za barende, hauka pvala ngwatsungona ngo kabala Mndzuwani wala katsize daraja zahe. Subhanallah al-azim. Pvala wa e famille yahe Ngazidja ngwatsungolinda hata mpaka halola Mndzuwani. Za barende, hauka pvala halola Mwali kwatsumwona na valeur mpaka halola Mndzuwani hama ndaye. Subhanallah. Hau halolwa ni Mmaore, pvala mndru ngutsorendadje. We mwanamshe hatru halolwa ni Mmaore. Pvala ngumdharau. Eza barende ke mwanamshe halolwa ni mndru Mmaore. E Mmaore harende. Mmaore wo hatsoumbwa dje namna waumbwa. Wo nge namna uliyo. Yarende. Awo henda lola Mmaore. Eza bareka halola Mmaore. Pourquoi? Quel problème? Ye pvanu djewiri ni kibri yangamiza shetwani. Shetwani yamba kana paro changer kibri. Nge prêt yandje mndroni. Sha kadja changer kibri. Kana usujudiya Adam. Eka mndroni nge prêt yende. Iyo hatwaro wa Komori no udjewiri rilo no unu. Ridhalaulianao, zisiwa na zisiwa. Yidja bavu na bavu. Ngodjo she Mbadjini ngwadharau ye Washili. Ye Washili wadharau ye Bambao. Ye Bambao wadharau ye Dimani. Ye Dimani wadharau ye Hambu. Ngodjo sha midji na midji ngwadharau. Wala ngudharau mdji bari wo mtiti. Wo mdji wa inna a'twainaka. Apvo udharau ye Kur'ani, hauka apvo udharau Kur'ani. Kur'ani kaitsina aya yo ntiti. Ye Kur'ani yo nyi tukufu, no wa Komori ngodjo sha mrambe wo mdji wa inna a'twainaka. Ye Kur'ani ngoidharau. Inna a'twainaka yo sura nyi tukufu. Yo sura ya bali al-hawdul mawrud. Ya, ngodjo sha mndru ngudharau mdji bari ngomba mititi, mdji wodja. Ngiyo, midji na midji ngwadharaulianao, fami na fami ngwadharaulianao, jirani na jirani, hata wo mrayani, wo mndru wa dju ngudharau wo mndru wa mbwani, wo mndru wa mbwani ngudharau wo mndru wa dju. Subhanallahil azim. Quel kibr. Fundi, ngamdjiyo harimwa ya pvili yangamiza shetwani. Fundi beza beze minuti ngazisa, ngamdjuo ka ze minuti ngazisa ubu watukufu. Tsibakisha na 6 minutes. Fundi, ngambeze nende. Tsibakisha na 6 minutes. Fundi, Mungu narihifadhwi na kibri. Hauka Mtrume swallallahu alayhi wasallam kana haina mndru ulo na kibri ho rohoni hahe. Ulo na kibri mbesho amba vititi, kana undjiya mbepvoni. No wa Komori sina kibri, sina udjewiri, si udharauliana, sina madharau, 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 madharau. Eya wahamba nyumba ya kurwabwe, ngutsotsesheya ulo na nyumba toli. Wallah, apvo usubuti wahimi dja wadodezana djau. Yewe huwaha. Yewe huwaha. Yewe ngawe na nyumba kurwabwe hanyo. Ila udjewiri, yaani, mndru waha ngudjibu wa djoni. Hama pvalo kaburini ngudjo kauziswe ka hawaha. Hama pvalo kaburini ngudjo kauzisiwe ka pvala ngena nyumba étage. Hama pvala hosoni mwa ngudjo ku, yaani, udjewiri ya madharau na udharau. Subhanallahil azim, subhanallahil azim. Na apvo mengoni mwe hatwari, bo fuku ndjari mwe numéro 2 ngamdjiyo. Namnipe mna seconde. Bo fuku ndjari mwe numéro 2, tsamba mdjo vite fait. Na apvo harimwe hatwari. Ngedjo hundriha uka, wola mndru hudharau. Maudu ngudjo dja ya uhundre ngawe na daraja raha naye. Yewa, ya dodjo ne laibu. Izo nganimwambioni, c'est vrai, c'est pas vrai. Ngodjo ona mndru audharau, na pvala we ngawe na sheo raha naye. Ngodjo ona mndru audharau, na pvala we ngawe mtukufu raha naye. Ah, ngosha haudharau basi. Nguhudharau. Na pvala we mtukufu raha naye, na pvala we na sheo raha naye. Ngodjo ona mndru audharau, na pvala hata zidaraja zaho katsinazo. Ah, sha nguhudharau. Subhanallah. Ngodjo ona mndru yambilwa ka, ye kutsulole mwana we yadharau. Ndo, djuka ulole mwana fulani. Wo ndo, nde mwana fulani. Umdharau. Basi mwanamshe wola yadje yahundre daraja yalolwa ni mndru mtukufu na daraja na sheo. Hata wawe udo amba ka, ha, wola fulani, fulani. Aye, kana ukiri na mlo, ndo. Mwenyezi Mungu, ye ndo nesa ndrodja, Mungu yetsu ndo nesa ndrodja. Udharau we mwana wa fulani, basi udje umwone nge daraja tsa zila hata ushanga, na pvala humdharau. Humdharau ava ya 10 ans, 25 ans, humwono tsi hindru. Bahi Mungu yetso onesa dja, umradja ndo na dja, ngo udungu mwona baba lale gari yende udjao. Udo ridadja, wola ndo. Wola Zaituni, wola Zaituni. Zaituni wa Mmadi, Zaituni wa Mmadi. Wola Karima, Karima. Karima wa Mshangama, wa Mshangama. Wola Rikinazi, Rikinazi. Rikinazi. Kina ziwa mbahuwa, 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 mbahuwa. Ndo yanipvira ni katikati la, ndaye. Pvanu mdo pvingu pashi, e umba hizo ndo. Hari tsidji ndo pvide umba hizo. Ndo. Nambi umba hizo. Zitumbi, zitumbi. Nde umba hizo imotola, ndaye. Pvanu apvahiza ndo, pvambahiza ndo, pvambe hafara.